tadwilt n lqahwa n Dda Qasi, neɣ d tadwilt umi neqqar lqahwa n talwit, d lewqat anida nettcarak, nesqerdac wagar-aneɣ ayen yeɛnan le message neɣ tiɣri n talwit n Sidi Ṛebbi. Mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen, mreḥba yes-k, tanemmirt-ik a gma-tneɣ imi teldiḍ axxam-ik. Donc, nesɛa inebgawen ɛzizen, inebgawen yennecraḥen, toujours comme d'habitude, gma Lyas akked gma Belqasem, mreḥba yes-wen. Tanemmirt-ik. Donc, akken nwulef, akken nennum, di mkul taswiɛt nesqerdic-ay-d tineqqiḍin akkagi, neẓra d akken ayen akk ad d-nettawi ussan-agi, d ayen yeɛnan timezgida, d tudert n tmezgida. Donc, uqbel ad nɛeddi ɣer wayen i d-nhegga, neɣ ayen i d-theggam ula d kenwi, ad t-ncerk ass-agi, ad nɛeddi srid ar Dda Muḥend akked gma Ɣilas, ad wen-nini azul fell-awen. Atan ar ɣur-wen usawaḍ i ccna i ɣ-d-theggam ass-agi. Azul Racid, azul fell-awen, azul i wid yettwalin akka imir-a si yal tama n ddunit. Ccna n wass-agi yeqqar: A Sidi Ṛebbi, sǧehd-aɣ di liman. Amin. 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 A Sidi Ṛebbi, sǧehd-aɣ di liman. A Sidi Ṛebbi, sǧehd-aɣ di liman. Ur ɣ-ttaǧǧa neɣli deg urebbi n cciṭan. Ur ɣ-ttaǧǧa neɣli deg urebbi n cciṭan. A Sidi Ṛebbi, sǧehd-aɣ di liman. A Sidi Ṛebbi, sǧehd-aɣ di liman. Ur ɣ-ttaǧǧa neɣli deg urebbi n cciṭan. Ur ɣ-ttaǧǧa neɣli deg urebbi n cciṭan. A Sidi Ṛebbi, ɣur-k nessutur. A Sidi Ṛebbi, ɣur-k nessutur. Efk-aɣ tamusni di liman ad nimɣur. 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 A Sidi Ṛebbi, sǧehd-aɣ di liman. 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 Ur ɣ-ttaǧǧa neɣli deg urebbi n cciṭan. Ur ɣ-ttaǧǧa neɣli deg urebbi n cciṭan. Efk-aɣ-id leɛqel i tizi n leḥris. Efk-aɣ-id leɛqel i tizi n leḥris. Ɣur-k ma nessiwel ad yefsi wegris. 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 A Sidi Ṛebbi, sǧehd-aɣ di liman. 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 Ur ɣ-ttaǧǧa neɣli deg urebbi n cciṭan. Ur ɣ-ttaǧǧa neɣli deg urebbi n cciṭan. Menɛ-aɣ seg ujerreb, tḥila n cciṭan. Menɛ-aɣ seg ujerreb, tḥila n cciṭan. A fell-aɣ ḥareb di mkul mkan. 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 A Sidi Ṛebbi, sǧehd-aɣ di liman. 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 Ur ɣ-ttaǧǧa neɣli deg urebbi n cciṭan. Ur ɣ-ttaǧǧa neɣli deg urebbi n cciṭan. A Sidi Ṛebbi, sǧehd-aɣ di liman. A Sidi Ṛebbi, sǧehd-aɣ di liman. Ur ɣ-ttaǧǧa neɣli deg urebbi n cciṭan. Ur ɣ-ttaǧǧa neɣli deg urebbi n cciṭan. Amin. Amin. Tanemmirt-nwen, wa ken-iḥerz Ṛebbi. Wa ɣ-iḥerz Ṛebbi. D netta kan i izemren ad yesseǧhed liman-nneɣ. D netta kan i izemren ad ɣ-imenneɛ seg uɣurru n cciṭan. Atmaten ɛzizen fell-i, iqeddacen n Sidi Ṛebbi, Belqasem akked Lyas. Ça fait toujours plaisir ad nesqerdec akken ensemble et tout, et umneɣ nekkini rǧiɣ sɣur Ṛebbi ad d-lemdeɣ yid-wen. Umneɣ d akken di mkul taswiɛt nettalmad wa seg wagi. Ass-a nebɣa ad d-neḥku ɣef tmezgida, nenna-d acḥal d tikkal, timezgida d lǧetta n Lmasiḥ, timezgida d anejmaɛ n watmaten yedduklen deg wulawen ttẓallan akkenni. Mais ass-a bɣiɣ, ma yella tesmeḥem-iyi, ad nwali, neɣ ad ɣ-d-tefkem amek i tettwalim timezgida, neɣ d acu i ilaq ad tmudd tmezgida ɣer berra, neɣ d acu i ilaq, c'est quel est le rôle de l'Église face à la société? D acu i ilaq ad texdem tmezgida ɣer wid i d-yezzin akkagi di ddunit-agi? Lyas, ukan ad bduɣ yis-k. Tanemmirt-ik a Racid ɣef wawal-ik. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli di tazwara, timezgida yettunefk-as-d wawal sɣur Sidna Ɛisa, xaṭer asmi d-mlalen watmaten, les apôtres, dans Acte 2, yenna-yasen, uqbel ad d-mlilen, yenna-yasen Sidna Ɛisa, ur tteffɣet ara si temdint n Urucalim almi yers-d fell-awen Ṛṛuḥ Iqedsen. Ṛṛuḥ-akini iqedsen ad yili deg-wen i wakken ad tuɣalem d inigan-iw di temdint n Yurucalim, n Samarya, n Yahuda, n Samarya, akked timnaḍin n ddunit merra. Daki, d wiki d le commandement, neɣ la recommandation, d wikini i d-iḍleb Sidna Ɛisa deg ugad i t-itabaɛen i wakken ad uɣalen d inigan. Lmeɛna-s ass-akini, amasiḥi i yellan d watmaten d tiyessetmatin di tmezgida, ur d-ittasawel ara ɣur-s i wakken ad yeɛzel iman-is ɣef ugad i s-d-izzin. Ad iɛic dans un monastère, par exemple. Waki mačči d lmeqsud-ines. Umeɛna yettuqsed-d s yal yiwen, s yal yiwet, i wakken ad yili d tafat anda d-yella, i wakken ad yili d lmelḥ n ddunit daɣen. Taki d tanqiḍt tamezwarut. Tanqiḍt tis snat, ilaq timezgida ad tili d tin ara ibeddlen anda tella, amkan anda d-tezga, d l'église ad tt-ibeddlen, mačči la société ibeddlen l'église. D'accord. C'est à l'église de changer la société. Parce que dans l'histoire de l'église, deg umezruy n tmezgida, ad naf yewweḍ-d lweqt anda timezgida tbeddel-itt tsertit, tsertit n lweqt-nni. Asmi i yumen Constantin en 313, asmi i yuɣal yumen Sidna Ɛisa, xaṭer yumen belli yemma-s teẓẓul fell-as akken ad yerbeḥ yiwen akkenni n ṭṭrad, ixdem-it di lweqt-nni, xaṭer Constantin d win iḥekmen, c'est un empereur, iḥkem di lweqt-nni. Umbeɛd amek yexdem? Yenna-yas ihi, d Sidna Ɛisa i d-ifkan rrbeḥ-agi, rrbeḥ-agi rebḥeɣ, ad uɣaleɣ d amasiḥi. Yefka-yas-d la victoire, yenna-yas ad uɣaleɣ d amasiḥi. Dinna, Constantin yeddem leqrar i wakken-nni ad ibeddel l'église, ad isekcem tasertit ar daxel n l'église. Dinna yuɣal un intérêt gar l'empereur akked le prêtre, neɣ le pape. Dinna l'église tekcem deg yiwen n lweqt anda ur nefhim ara d acu-tt. Ma d l'église ileḥḥun s Ṛṛuḥ Lqudus i d-ifka Sidi Ṛebbi, neɣ d l'église iselḥuyen imdanen. Si lweqt-nni alma d la réforme en 1517, l'église tusemma église catholique romaine. D'accord. Donc, nettat l'église, lemmer d lebɣi tettasawel-d i wakken-nni s wayen akk tettbeccir, s wayen akk, amedya i s-d-yettak wawal iqedsen, n tira iqedsen, d annect-en ara yeǧǧen ad tbeddel l'église, ad tbeddel la société. Ɣef wayakini, l'église tettusawel-d i wakken ad tili d tin ara ibeddlen la société. Dɣa, si la réforme ar tura, acḥal n yisufar neɣ acḥal n yeḥricen di ddunit i tbeddel tmezgida, ala dɣa lɛilaqa gar urgaz d tmeṭṭut. Oui. Zik, tameṭṭut ur tt-id-yettali ara wawal, axaṭer s ddula, mais ayen i yesselmad l'église, yesselmad i wakken argaz akked tmeṭṭut kif kif-iten. Di lɛilaqa daɣen-nni i yellan gar imdanen merra, xaṭer tella kra les sociétés xeddmen la différence, neɣ des castes. Imdanen i imeqqren, parce que sɛan une influence, ugad meẓẓiyen, l'église teqqar-ak nella yakk kif kif zdat Sidna Ɛisa. Annect-akini, aṭas, dans beaucoup de sociétés, anda lehdur-agi akk i d-tessufeɣ l'église seg wawal n Sidi Ṛebbi, ça a permis i wakken ad beddlen ixemmimen n yirgazen n lḥukam, i wakken ad ṭṭfen leqrar akken ad qeɛden, ad fken les droits aux hommes et aux femmes au même titre. C'est-à-dire, ma yella uqbel ad ɛeddiɣ ar gma Belqasem, ma yella fehmeɣ-d, C'est-à-dire l'église ad tbeddel, ma yella nenna-d ad tbeddel le rôle, son rôle au sein de la société, ad tbeddel, c'est-à-dire la société deg wayen ilhan. Voilà, c'est-à-dire ur d-neqqar ara timezgida ass-agi ad ruḥeɣ, ilaq timezgida ad terr akk wigad-nni yellan dinna ad uɣalen am nettat, neɣ, meɛna nnur-nni, amek akken i t-id-tenniḍ akken, la lumière qui dégage, nnur-nni d-yetteffɣen akken si tmezgida, lbenna-nni n lmelḥ-nni daɣen-nni, lbenna, neqqar-ak tamarmiṭ mebla lmelḥ txuṣṣ cwiya. Donc ad teqqim messuset. Lbenna-nni d tinna ara d-ijebden lɣaci ar tmezgida, i wakken ad issinen, surtout lexbar n lxir, lexbar yessefraḥen, leslak n Yasuɛ Lmasiḥ. Gma Belqasem, ḥareɣ melmi ad d-ruḥeɣ ɣur-k. D acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tkemmleḍ, s'il te plaît? Amek i s-qqaren, le sujet-agi-ni, le rôle n l'église di tmetti neɣ di la société. Akken nmuqel ameslay-d n amezwaru Lyas, anda Sidi Ṛebbi yefka-yas-d, ini-as ad tiliḍ d inigi di Urucalim, di Samari, alammi d ixfawen n ddunit. Dɣa d acu, d inigi n wacu? Tamezgida tettusaw-d akk ad tili d inigi n tidet. D inigi n wawal n Sidi Ṛebbi, anda i yella, yal amdan ad yaf leslak deg-s. Wagi d, amek isem-is, le rôle-ines amezwaru. Ad tili d inigi n tidet di tmetti. Lameɛna, ma tmuqleḍ akin ar zdat, acu d-yeqqar Lmasiḥ, ma ad nɣer di Metta 5, akini, kunwi d tafat n ddunit. Ini-k tamdint yebnan ɣef udrar, ur tetteffer ara, muḥal ad teffreḍ, xaṭer attan ɣef tqacuct n wedrar. Medden akk ad tt-id-ttwalin. Neɣ akka? Umbeɛd ini-k, ur necɛel ara tafat, taftilt n tafat, i wakken ad tt-nerr ddew n wussu, i wakken ur tt-yettwali. Lameɛna ad tt-nsers anda deg umkan ɛlayen, da yal win yellan ad tt-iwali, u ad tesbeggen tafat di ṭṭlam. Dɣa snat n tteswirat-agi i nwala, Sidi Ṛebbi yessawel-d i tmezgida, tamezgida menhu-tt? D imasiḥiyen, d kečč, d nekk, d wayeḍ, d weltma, gma, d win i d tamezgida. Dɣa Sidi Ṛebbi yessawel-as-d i wakken ad yili d tafat. Tis snat nniḍen yessawel-as-d i wakken ad yili d lemleḥ n ddunit. Yenna-yas, vous êtes le sel du monde. Dima di Metta 5, taseddart tis 13, kunwi d lemleḥ n ddunit, ma yella lemleḥ yesruḥ lbenna-ines, i wacu i nezmer ad t-nexdem? D acu lmeɛna i yesɛa lemleḥ? Donc, il sert à rien. Ilaq kan ad t-nḍegger, xaṭer ur yesɛi ara, ad t-nḍegger, wa t-rekḍen, kina wawal Ṛebbi, di tseddart tis 13. Donc, Sidi Ṛebbi yessawel-aɣ-d ad nini i tmezgida, ilaq ad tili d tafat di tmetti, ilaq ad tili d lemleḥ i d-yettakken la saveur i tmetti-nni. Lameɛna Sidi Ṛebbi daɣen, ma nmuqel amek l'église tettekki di tmetti, l'église ilaq elle s'intéresse à la veuve et l'orphelin. L'église, elle s'intéresse aux démunis, aux pauvres. Tesɛa, mi qqaren s tefransist, un rôle positif. Ilaq, anda ma tella tmezgida, ad tqelleb un rôle positif di tmetti. Iwakken ad tili vraiment akken i s-d-yessawel Sidi Ṛebbi deg wawal-is, ad tili d tafat n ddunit. Lukan ad nɣer di Éphésiens 5, taseddart wis 9, ini-k, les fruits de la lumière, semḥ-iyi, lfakya n tafat, consiste en toutes sortes de bontés. Teččur akk d wayen yelhan. Hein? D ayi i d lfakya n tafat. Yefka-d la justice akked la vérité. Lḥeqq akked tidet. Wagi d imedyaten i d-yefka deg wawal n Ṛebbi, Éphésiens 5, verset 9. Donc, ma yella nella d tafat, ad nefk lfakya akk yeččuren d wayen yelhan. Lehna, je veux dire, lḥeqq, neɣ tidet di tmetti. Ma ulac tidet di tmetti, di la société, ama la société tezmer, elle va se perdre. Mais ma yella nekkni dagi, aql-aɣ da wakken ad d-nini tidet, tidet tettak-d, amek i qqaren, une société saine, une société, je dirais, ordonnée, une société à chacun sa justice. Wagi d kra imeslayen i zemreɣ ad d-iniɣ ɣef wayen i tezmer ad tɛic tmezgida akked tmetti. D'accord. Tidet, mi ara d-nini, vraiment, c'est d tidet i d-tenniḍ. Ad d-nini tidet n Ṛebbi, tidet i d-newwi seg wawal n Sidi Ṛebbi. Quels sont les bienfaits, neɣ d acu n leḥwayeǧ i tezmer ad tefk, yefka-yi-d Belqasem, d asteqsi i d-yusan akkagi, entre-temps, yenna-yak ad tili dans un rôle positif di la société anda tella, neɣ d acu, ma yella, au bout d'une minute, en une minute, deux minutes, ma zemreɣ ad wen-d-fkeɣ isteqsiyen akkagi, d aɛeddi kan. D acu, ma yella tzemreḍ ad d-tefkeḍ amedya, Alyas, un rôle positif i tezmer ad texdem tmezgida di l'entourage. Mtel di taddart-ik, neɣ anda timezgida anda telliḍ keččini d ameksa. Ad k-d-iniɣ di lemtel, nekni awal n Sidi Ṛebbi yessawal-aɣ-d akken ad nehder tidet. Oui. Voilà. Yenna-yaɣ-d deg umedya, yenna-yak, awal-nwen ad yili ah neɣ ala. Ur tettgallaḍ ara même pas. Ma nufa-d belli imasiḥiyen-nni i yellan di temdint-nni-inu, anda akken zedɣeɣ, ṭebbqen awal-agi d-yenna Sidna Ɛisa. Xas akken lɣaci ur ttamnen ara s tidet zik, ad uɣalen akk heddren tidet. Axaṭer wigad-nni heddren tidet. Twalaḍ lemtel. Axaṭer imasiḥiyen-nni uɣalen ttekksen agalli, kksen ccek. Axaṭer ṭebbqen ayen i sen-d-yenna Sidna Ɛisa. Annect-nni ad yeǧǧ s kra n win i sen-d-izzin, ad walin lemtel-nni, ad cabin ɣur-sen. Nekkini ssarameɣ nekkini tamurt-nneɣ ad tamen akk Sidna Ɛisa, xaṭer leslak n tmurt-nneɣ ur d-yettekk ara sɣur umdan. Mačči d amdan ad tt-iselken, neɣ ad tt-isselḥun. Awi-d imdan-ik yiwen. Ala Sidi Ṛebbi kan ad tt-iselken. Nekk umneɣ belli Sidna Ɛisa ara ibeddlen tamurt-nneɣ, akken i ibeddel aṭas n tmura di ddunit-akini i yetteklen fell-as. D annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ, fkiɣ-d lemtel-agi n tidet, aṭas n lemtul i yellan, am lemtel n lxedma, anda i k-yenna, win ur nxeddem ara ur itett ara. Lemtel-agi nekkni lxedma tcerk-aneɣ. Acḥal akka n luzinat akka di tmura-agi yetqeddmen, i d-xelqen imasiḥiyen, axaṭer umnen belli lxedma-nni Sidi Ṛebbi sen-tt-id-yefkan, beddlen tamdint-nsen, beddlen lḥuma-nsen, beddlen tamurt-nsen. Aṭas n les valeurs akka ad d-nekkes si daxel la Bible, i yesɛan lqima meqqren, mačči kan i umasiḥi, umeɛna i win i s-d-izzin i tmurt-is. Wakken ad yesfaydi win as-d-yezzin akken. Absolument. Tella daɣen lbarakat ad d-ineflen neɣ ad d-ikeflen sɣur-s kra n win d tin yumnen, axaṭer tella lbaraka, tella dawsu. Donc, s kra n win yumnen s Sidna Ɛisa, ad d-yefk lbarakat i tmurt-is. Amin. Gma Belqasem, d acu tzemreḍ ad tkemmleḍ d'un rôle positif, de plus de ce que d-yenna Lyas akkagi, d'un rôle positif? En fait, aṭas les rôles, hein. Ur zmireɣ ad ten-id-nejmeɛ akkit, mais ad nextar akka yiwen. Matthieu 9, Matthieu 5, verset 9, akini, heureux ceux qui procurent la paix, hein, car ils sont appelés enfants de Dieu, hein. Amrezg-nsen n wid i d-ittawin talwit, axaṭer ad ttusemmin d arraw n Sidi Ṛebbi. Wagi d yiwen les rôles d ameqqran i tezmer ad tɛic tmezgida akked di tmetti-ines. Ad tili d tin yettqelliben amasiḥi, d win yettqelliben ɣef lehna. Anda ma yella wugur, ad d-yas, ad izreɛ lehna. Anda ma yella wugur, ama même gar sin yemdanen, ad d-yas i wakken ad d-yawi lehna. Axaṭer Lmasiḥ netta, ini-k nekk i d lehna. Ini-k ad wen-d-fkiɣ lehna-inu, lehna-inu mačči am tin yettak ddunit. Lehna-nni d-yettak Lmasiḥ, lukan amasiḥi ad yaf ad tt-yezreɛ anda yufa. Anda i yettili, ad d-yefk lehna-nni, ur yesɛi ara, ur tesɛi ara ddunit. D tidet, Lmasiḥ, ma ad nɣer di Yuḥenna 17, yenna-ak, kunwi aql-iken di ddunit, lameɛna mačči d at ddunit. Hein? Vous êtes dans le monde, mais vous êtes pas du monde. Hein? Acimi? Ini-ak, ad ken-ǧǧeɣ di ddunit, i wakken ad awen-d-fkeɣ ad tɛicem un rôle positif. Hein? L'un des rôles, fkiɣ-ak-d la paix-agi, même ad nɣer, ad nwali Rasul Bulus, ad k-iqqar, idiret am wid yellan d les citoyens du ciel. Hein? Les citoyens du royaume de Dieu. Ɛicet dagi di lqaɛa, awit-d lbarakat, awit-d les bénédictions yellan deg yigenwan, i wen-d-yefka Baba-twen igenwan. Awimt-d i wakken ad ilint di tmetti, ad ilint di la société. Ad tilim des chrétiens, hein, citoyens du ciel, et tu agis comme un citoyen céleste. Un citoyen céleste, pas un citoyen terrestre. Donc, i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi l'un des rôles importants, de l'Église. Tanemmirt, vraiment, C'est bénéfique, c'est riche, c'est riche. D ayen nesfayda aṭas. Toujours ḥezneɣ ma ad naweḍ ar taggara n tedwilt, ḥezneɣ, mačči d leḥzen ay dumen, mais kan nessaram ad nkemmel, ad nesqerdic, mais u nessaram ad nesfaydi, u daɣen atmaten akked tyessetmatin wid i ɣ-d-iṭṭafaren, nessaram d wid ay yesfaydayen, neẓra aṭas i yessaramen, neẓra aṭas ay yesfaydayen, aṭas ay yettẓallan. D'ailleurs, à l'occasion, bɣiɣ ad wen-d-nini tanemmirt-nwen, parce que tiẓalliyin-nwen sɛant azal d ameqqran. Sɛant azal d ameqqran i wakken ad nessiweḍ s leɛnaya n Sidi Ṛebbi ad nexdem ayagi. Donc, bɣiɣ kan, c'est, yenna-yak wawal Ṛebbi ad neɛqel ṭṭejra s lfakya-ines. C'est-à-dire, ma tella lfakya yelhan, ṭṭejra-nni tettmuddu-d lfakya yelhan, nettcebbiḥ-as akk i ṭṭejra-nni, ad s-nekkes akk ma d ciṭ-nni ijeld ikkran, ma yella d ciṭ akkagi usennan i d-ibedden, ad s-t-nekkes, c'est tout, axaṭer lfakya-nni telha, lameɛna ma yella ṭṭejra ur nettak ara lfakya yelhan, obligé afellaḥ ad tt-yegzem, soit ad tt-ileqqem, ma tɛawed tefka-d, tefka-d, neɣ ma ulac ad tt-yeqleɛ seg uẓar, ad tt-yesserɣ, ad yeẓẓu ṭṭejra. Donc nessaram d akken timezgida, afellaḥ ameqqran d Lmasiḥ, nessaram d akken timezgida ad tili d tin ay yefken, ay ireṣṣun aselmed-ines, tudert-ines di Lmasiḥ, parce que nekkni neqqar-d lefɛayel, lhan lefɛayel, twalaḍ lefɛayel tɛeddan, d ayen icebḥen mliḥ, d ayen igerrzen, lameɛna mačči s lefɛayel i nezmer ad nraḍi Ṛebbi, mačči s lefɛayel i nezmer ad nerbeḥ amdan, neɣ mačči s lefɛayel ad nerbeḥ Sidi Ṛebbi. Neẓra d akken ma d ayen yeɛnan ddyana neɣ tadayun, s lefɛayel amdan ittesyi ad yerbeḥ Sidi Ṛebbi, ittesyi ad yaẓ ar Sidi Ṛebbi, ittesyi ad yeqreb ar Sidi Ṛebbi, lameɛna di Lmasiḥ s ṛṛeḥma-ines, d Ṛebbi i d-iṣubben ar s amdan, axaṭer yeẓra-t d akken s yiman-is ur yezmir ara. Mbeɛd nettaweḍ ɣer imi neqqar le fruit de l'esprit, neɣ d lfakya, neɣ tukciwin, ayen i d-iffɣen d lfakya si Ṛṛuḥ n Ṛebbi, wagi c'est le fruit de notre foi, neɣ n liman-nneɣ akked d Yasuɛ Lmasiḥ. Donc nessaram d akken Ṛṛuḥ Lqudus d netta ara iqennɛen imdanen, d netta ara d-ibegnen nnur-agi yellan deg-neɣ, d netta ara yessawḍen d akken imdanen mi ara ččen tamermiṭ-nni ad afen lmelḥ-nni bnin, ẓidet tmermiṭ-nni. Nekkni ur neqqar ara ibawen-nneɣ ttewwan, ur nebɣi ara ad d-nini akkagi, lameɛna neqqar Ṛebbi gar-aneɣ, Ṛebbi seg-neɣ, d netta kan i izemren ad inewwer timezgida-ines. Bɣiɣ ad kfuɣ s yiwen n lemtel akkenni s Musa mi d-iṣubb seg udrar, mi yuli ad d-yawi lewṣayat n Sidi Ṛebbi, agdud n Ṛebbi, wid akk yellan dinna walan Musa inewwer wudem-is. Inewwer wudem-is axaṭer yeqqim akked Ṛebbi. Inewwer wudem-is, yecceɛceɛ wudem-is, parce que nnur-nni n Ṛebbi mazal-it ad d-yettfeggiḍ si Musa. Donc, awufan timezgida n Yasuɛ Lmasiḥ ad tili d tin ireṣṣan deg uselmed n Yasuɛ Lmasiḥ, d tin ireṣṣan deg wawal-is, itteklen ɣef tezmert-is, iwakken d netta umbeɛd ara ixedmen syenna, umbeɛd lɣaci, d nutni ara d-yettasen ar tmezgida neɣ ar tejmaɛt n watmaten, axaṭer ad d-walin nnur n Lmasiḥ, ad d-walin lfakya n tudert yellan di tmezgida-nni. Neǧǧa-ken di lehna d talwit, yeǧǧa-ken yimi, ul ur ken-yeǧǧi ara, war tadwilt ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ad s-nefk asawaḍ i gma-tneɣ Nunur, ad nekfu tadwilt-agi s ccna daɣen i Sidi Ṛebbi. Tanemmirt-inek à l'avance. Tanemmirt, tanemmirt a Racid, tanemmirt-nwen, azul fell-awen, azul widak i d-ittḥessisen, widak i d-ittwalin. Anwa i yecfan ara s ass amenzu asmi yumen Sidna Ɛisa? Racid-as qqareɣ ass amenzu yumneɣ. Ass amenzu i umneɣ, ass-nni fell-as cfiɣ, amzun ass-nni d-luleɣ, ferḥeɣ ma d-mmektiɣ. Ass amenzu i umneɣ, ass-nni fell-as cfiɣ, amzun ass-nni d-luleɣ, i ferḥeɣ ma d-mmektiɣ. Deg wul-iw yezdeɣ lebɣi, ssen fell-i d aseɛdi, heddreɣ merra i lɣaci, Ɛisa yusa-d ɣur-i. Deg wul-iw yezdeɣ lferḥ, sseɛdi, heddreɣ merra i lɣaci, Ɛisa yusa-d ɣur-i, Ɛisa yusa-d ɣur-i. Yefsi lqid iqqnen, yefka-yi tilelli, yekkes ṭṭlam i yi-ɣummen, dayen uɣaleɣ ttwaliɣ. Yefsi lqid iqqnen, yefka-yi tilelli, yekkes ṭṭlam i yi-ɣummen, dayen uɣaleɣ ttwaliɣ, dayen uɣaleɣ ttwaliɣ. S amenzu ay umneɣ, ass-nni fell-as cfiɣ. Seg wass-nni d-luleɣ, ay ferḥeɣ ma d-mmektiɣ. Deg wul-iw yezdeɣ lferḥ, ssen fell-i d aseɛdi, heddreɣ merra i lɣaci, Ɛisa yusa-d ɣur-i, Ɛisa yusa-d ɣur-i. Ziɣ Rebbi iḥemmel-iyi, nekkini ur ẓriɣ, d netta i d-yusan ɣur-i, mačči d nekkini. Ziɣ Rebbi iḥemmel-iyi, nekkini ur ẓriɣ, d netta i d-yusan ɣur-i, mačči d nekkini. Ziɣ Rebbi iḥemmel-iyi, nekkini ur ẓriɣ, d netta i d-yusan ɣur-i, mačči d nekkini, mačči d nekkini, mačči d nekkini.